Matu 2:1. Jisōs ear letok ilo Betlehem, juon jikin kweilọk edet ilo ānen Judia, ilo tōre eo Herod ear kiiñ. Luk 2:11. Bwe rainin eḷotak ñan koṃ ilo jikin kwaḷọk eo an Devid, Ri-lọmọọr ej Kraist Irooj. Luk 2:12 ñan 13 eoon. Im men in kakōḷḷe ñan koṃ, koṃ naaj loe ṇeṇ eo ekōtkōt bōkā im naaj baba ilo manger. Im eṃōkaj an eñjel ro jān lañ waḷọk ippān ro ri lañ im rej al inepata Anij im ba, Ajri rein renaaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk juon aer program in Etak an Jisōs. Eḷaññe enaaj kabbokbok ñan ajri rein.